ja päeva esimese mängu lõpetuseks toome siis teieni taas intervjuu ja seda korda on meiega Eesti üks tituleeritumaid kohtunike Aare Alliko. Tere Aare, räägi, millised sinu päevad siis tänasel päeval igapäevaselt välja näevad. Lisaks vilistamisele oled sa ju ka Eesti korvpalli kohtunike divisioni juht. Et mis tööülesanned praegu kohtunikega seoses sul käsil on? Tere ka minu poolt kõigile. Et jah, selles kriisi olukorras praegusel hetkel kahjuks vilistada ei saa. Ja ka kontoritöö on meil toodud kodukontorisse, et antud hetkel meil siis korvpalliliidu ametiruumides keegi ei viibi, et teeme kodukontorist. Et siiamaani siis tööülesannetena on olnud põhimõtteliselt eelmise hooaja või ütleme siis lõppenud hooaja kokkuvõtte tegemine, saanud kohtunikele rahad välja makstud, tõmban natuke asju kokku, mis veel siis sel hetkel oli tegemata ja vaatan vaikselt siis juba ka neid asju, mis ei ole nii-öelda jooksvad, aga seal reeglite tõlkimine, pigem isegi siis reeglite tõlgenduste tõlkimine, mis hetkel ei ole veel eesti keeles viimast versiooni. Plus siis saatis ka alles illuti meile ka uued reeglid, mis hakkavad kehtima siis 1. oktoobrist 2020. Et tuleb need korra üle vaata ja panna siis ka korvpalli reeglitesse eesti keeles õiged laused ja õiged asjad sisse, et kõik ühtemoodi aru saaks. No, hea, et sa... Lisaks sellele siis ise enda jaoks veel eks iga päev natukene ka füüsilist, et saab jooksmas käidud ja natukene siin ennast liigutatud, et päris kodus istuda ei saa. No hea, et Saare juba selle lõppenud hooaja juurde tulid. Teist aastat siis Eesti-Läti liiga sel hooajal oli nimisponsoriks PAF. No räägi kohtuniku poole pealt, hooaeg jäi meil küll poolel, aga mis siit näppude vahel jäi, kas kohtunikud nüüd ka selle aastaga tegid ikkagi väikese sammu edasi? Ma arvan, et kohtunike jaoks oli see kindlasti huvitav hooaeg, et kindlasti tervitame Rakvere Tarvast, kes tuli tagasi PAF Eesti-Läti ühisliigase või korvpalliliigasse ja ma arvan, et kohtunikud, kes on varem vilistanud Rakveres, läksid sinna jälle sellel aastal hea meelega tagasi, et kuigi seal lihtne ei ole, aga sellegi poolest see atmosfäär seal on tore ja selles mõttes kindlasti on hea meel, et tagasi on. Ja paljud uued mehed, kes siis on tulnud Eesti liigasse sellel ajal, kui Rakvere ei mänginud siin paar hooaega, said kindlasti väga hea kogema. Plus veel meie enda koha pealt siis ma arvan, et need noored mehed, kes kõvasti on tööd teinud, siin tõstsid see aasta oma taset jälle natukese kõrgemale. Venese kindlemaks ja need, kes tööd teevad, need edasi ka läinud. Ma arvan, et sellist väga suurt probleemi meil väljakul ei olnud. Eks väiksemaid arusaamatusi ja lahkelisid või siis ütleme, keegi näeb niimoodi, keegi näeb naamoodi, eks seid ikka on. Aga ma praegu ei mäleta, et selle oleks mingisugust väga suurt skandaali olnud, et selles mõteldeks hästi. Kas keegi eriti sulle positiivse poole pealt silma sel hooajal kolleegidest jäi, tahaksid sa kedagi nimeliselt eraldi esile tuua? Ma nimeliselt nagu ei hakkaks tooma, et eks me ikkagi oleme selles mõttes ka tiimimehed, et kogu tiim peab nagu nii-öelda edasi arenema, aga tooks välja ikkagi nagu need mehed, et kes ise endaga tööd tegid läbi videoklippide ja analüüside asjade, et kõik nad kindlasti ikka samme edasi ja nendel ma arvan, see tulevik on kindlasti helgem ja paremad mängud ja rohkem mänge kui siis need, kes on natuke vähem nagu aega nägid. Eks see on niimoodi igal pool. Sa oled ise välja öelnud siin alles hiljuti, et no ütleme, suurusjärk on selline 500 eurot, mis maksimaalselt siin Eesti mängudega ütleme, on võimalik kuus kokku ajada. No olge mausad, rahapärast ilmselt keegi seda siin väga ei tee. Et mis neid Eesti kohtunike motiveerib, et olge mausad, enamik saab ikkagi tuld ja tõrva, et mis ikkagi toob neid mehi aastast aastasse tagasi väljakule? Kindlasti nüüd selles mõttes, et see raha ei ole nüüd see ainus motivaator, et seda on ainult raha pärast tehtakse, et tõesti sellega keegi ära ei ela. Eks kindlasti on võibolla kohtunike, kes teenivad ka natukene rohkem kuu jooksul, et noh, kui me võtame kõik need harrastusliigad ja ütleme siis pühapäevaturniid kõik kokku, eks.
et kes sinna väga palju oma aega paneb ja võimalik, et ka saab rohkem. Ja, aga kindlasti on ta selles mõttes palgalisana nii mõnelegi mehele väga kasulik. Paljudel õpilastele, üliõpilastele, eks on ta võib-olla ainu sissetulek õppimise kõrvalt, et ei pea käima mingi kellaajalisel tööl, vaid sa saad teha see nädala vahesõtti õhtuti. Aga arvan siiski, et kohtuniku ametis see põhiasi on, et sa oled selles korvpallis kunagi olnud või kuidagi sinna tulnud. Sa oled kohtunikul see tegema hakanud, kui sa saavutad ka juba mingisugust taseme, et sul tegelikult see järjest rohkem see tegevud ise ennast väljakult meeld. Et sa oledki selles sees, nagu raske öelda, et mis asi see otseselt on. Et, minul tõenäoliselt on see kiiks olemas, et vaatamata sellele, et ma päris palju hooaja jooksul vilistan ka Eestist väljaspool, siis ma tulen hea meelega, kui vähegi aega on, eks ma teen ka siin Eestis mängi nädala vahetusel, lähen vilistan mini, vilistan mingit noorte klassi, on veel mõni noor kohtunik kõrval, kellega siis natuke on mingit õpetussõnu anda, et ma arvan, et kui minul peaks kunagi ka see suur karjäär lõpema, et ma siin Eestis võib-olla väikselt ikkagi just koolituse mõttes nagu seal käin väljakuma edasi. Kohe kisub siin väljakumele mingi hetke. Kui mingi aeg ei saa, siis tahaks nagu öelda. Kui me siin raha juurde, kui me siin Aare juba raha juurde korra tulime, siis kuidas võib-olla need kohtuniku taset tänasel päeval meil lähinaabritega võrreldes on? Skandinaavia poole ärme ilmselt vaata, aga Läti, Leedu, võib-olla ka Venemaa, et kuidas need tasud võrreldes kolleegidega on? No kui me tasudest räägime, siis ma arvan, et me võiks nagu mingil määral ennast võrreldeks hetkel Lätiga. Et kuna meil on see oma vahel ühine kõige kõrgem liiga meeste vahel, mis on siis kõige paremini tasutud, see on mõlemas riigis võrdselt, nii on üks liiga, üks tasu. Ja sealt siis nagu need allapoole tulles suures piiris me oleme enam vähem vist võrselt asutud. Isegi meil või noorte mängud on isegi natukene paremid asutud kui lätlaste. Ja kui me lähme juba, ütleme siis sinna Leedu, kus on tugev professionaalne liiga, siis seal on ka kohtunikega lepingud tehtud ja seal on ikkagi asutud natukene, natuke kõrgemad, aga ütleme tunduvalt kõrgemad juba ja kui me räägime Venemaale, siis seal on vahemad nii suured, et mingisuguses liigas, kui me rääkida VTB välja, aga tuleb allapoole, siis ka seal on tasud päris korralikult, sest põhimõtteliselt MH-d ikkagi on enamus on profit. Ta ei saa sõita mööda Venemaad ringi 2-3 päeva kuskil, ma ei tea, Moskvast lennata Novosibirskisse või hoopi siis päris teisele poole sinna Sahaliini saartele või Vladivostokki, eks, et saad ei saa hoida mingit põhitöökohta enda. Eks nad peavad ikkagi nii palju selle raha teenima, et sellega vähem. No rääkisime nii-öelda lähinaabritega võrduse osas rahast. Kuidas tasemega on? Kuidas sa võib-olla indad üleüldist Eesti vilemeeste taset Euroopas? Kui vaadata selles kontekstis, et jätame nüüd naabrid kõrvale, aga vaatame Euroopa peale üleüldiselt. Kus me kohtunikega asume? Ma arvan, et meil tegelikult see tase ei ole üldse halb, et kui nüüd vaadata ka nii, et me ikka vaatame kogu aeg neid tippe, kes on kuskilt tulnud, eks loomulikult, kui sul on suurem arv kohtunike, siis sealt on ka võib-olla lihtsam mõni tipp nagu nii-öelda välja sõeluda. Samas meil on tänasel päeval, eks viis rahvusvahelise kategooria kohtuniku, kes tegelikult kõik oma liigades möödunud aastal vilisid päris palju mänge, iga nädal olid seal peaaegu töös. Ütleme nii, et minu nägemus on selline, et igast riigist, igal poolt on võimalik tulla üles, et sa ise teed tööd palju, kui sul on ka midagi looduse poolt antud, sa saad selle võimaluse kuskile minna ja siin sealt tõenäoliselt kõige üles leitaks. Me võime tuua siit lähinaabritest kasvu lihtsalt näite samamoodi. Läti on väike riik, aga kui me räägime Oleg Vladisev, siis ta on ikkagi üks mingil määral fenomen siin, kui võtame kõik Balti riigid kokku. Ta on ikkagi ainukene praegu selline, kes on päris tipus, aga samamoodi. Et ennast üles töödanud, tal on siis mingisugused omadused, mis sellele kohtunikule vajalikud on ja on suutnud ennast läbi lüüa. Ma arvan, et see ikkagi, sa võid olla väiksest riigist, sellegi poolest on sul võimalik sinna üles minna, aga selle
peab olema natukene, siis ütleme, lisaks suurele töö tegemisele peab olema natukene õnne mingites kohtades, aga noh, samas on see, et kohtunike seas on samamoodi nagu on mängijate treeneritegi. Sa võid teha trenni, sa võid õppida või teha ükska puha mida. Kui sul see mingi asi, mis on kohtunikuks vaja, see on puudu, siis ainult töö pealt sa ikkagi päris tippu välja jõuda. See päris töö pealt sa võid jõuda sinna keskmikku. Noh, nii ta kahjuks on igas elu vahetus. Kas võib öelda, Aare, et ikkagi see startiplatform siit Eestist minnes, kui me võrdleme nüüd Euroopa suurte riikidega, on ikkagi mingil määral nii-öelda kehvem, et vilistad siin Eesti-Läti liigat, eks teised saavad seal võib-olla vilistada Kreeka kõrgliigat, Hispaania kõrgliigat, nii edasi. Et nagu sa mainisid Latisevsi näol, et tegelikult on see võimalik, nagu me ka näeme, aga ikkagi mitte nii kerge võib-olla kui seal lõuna pool. No mingil määral võib seda nagu võtta, et kui me võtame siit selle meie lähiregiooni, eks, et noh, jah, meil on, ütleme, Leedust olnud kõva koolkond, ütleme, eelnevaid kohtunike, kes olid päris Euroopa tipus, eks, noh, Latises, kes on praegu, samas ega meil ei ole nagu, ütleme, sellest regioonist nagu väga palju läinud sinna ülesse, aga noh, ikkagi need individe näitavad, et see on võimalik. Samas teispidi võtta selle, kui me võtame praegu puhtalt Eesti, siis tänu sellele, noh, mitte tänu sellele, me tegelikult sellest kahju, et meil neid mängijaid hetkel endes tippliigades võib-olla nii palju seal ei ole Euroliigas, Eurocupis, Champions Leagueis võib-olla nagu tegijate seaseks või treenerid ka, et samas me oleme täiesti neutraalsed, et meil ei ole mitte kelle ja kuskil mingid sidemeid, kedagi ei tunne, me ei ole väljakul päris nii, et enne mängu lööme seal kümnele meele patsu, et me oleme kunagi koos korralil trennis käinud, mida iganes. Et selle vaalt on jälle nagu, noh, ütleme, kindlasti plusspool, aga jah, kindlasti negatiivse poole pealt on see, et see mängu, ütleme, see vile praktika, et see üks samm tuleb väga suur teha ja kellel on see kohanemisvõime nii palju parem, siis kindlasti temal on see samm lihtsam teha, et just sama, et tuled siit Eesti meistrivõistlustelt, ütleme, siis PAF korvpalli liigast, ja saad selle rahvusvahelise litsentsi kätte, et suuta ennast kohe seal pingile mängida, kus tegelikult ikkagi see mängu, tempo ja tehnilised elemente natuke teistsugused. Et kui sul on see kohanemisvõime nii kiire, et sa suudad seal paari kolme mänguga saada aru, kuidas asi kiiremini käib ja ennast heas üles näetad, siis sa oled üles läinud ka. Aga no mõtlen, et on pluss, on miinuseid. Aga sellegi poolest ma sun kõiki üles proovige. Ma arvan, et see võimalus on olemas kõigil. Nagu sa mainisid, meil on hetkel 5 FIBA kategooria kohtunike. Räägi, on meil lähiajal võimalik neid kohti juurde saada? Kas meil on üldse noori mehi peale tulemas, kes selle FIBA võiksid endale ikkagi ühel hetkel saada? FIBA läks nüüd mõned aastat tagasi uuele süsteemile, et iga kahe aasta tagant siis tehakse uus litsenseerimine, kui vanastas eluks ajaks litsentsi, kui sa 50 täis lõppes su litsents ära ja sa lõpetsid ära aktiivse karjääri, siis on iga kahe aastat tagant see uuendamine. Aastateks 19 kuni 21 oli Eestil 5 kohta, nii et 5 kohta me täitsime ära. Aga ma usun, et kui nüüd tuleb siis 2021 sügis, 6-8 aastas 21-23 aken, siis ma tegelikult näen, et keegi meil vanusega veel selleks tahaks ei lõpeta. Teiga teoreetselt 5 meest peaks meil tahtma jätkata ja ma arvan, et on tulemas sellised 3-4-5 meest võib-olla selleks ajaks, kes kindlasti tahavad neid kohti ja kes kindlasti ka värivad neid kohti sinna saamise. Nii et ma loodan, et meie korvpalli rahvusmeeskonnad ja naiskonnad toovad meile nii-öelda alaliidu natuke punkte juurde, sest see kohtude jagamine käib mingi määral rahvuskohtiste reitingute järgi. Ja kui me saame neid kohti juurde, siis ma usun, et meil on mehi, kellega, või ütleme, jah, praegu hetkel küll meesrahvaid, kellega need kohad ära täita. Aga ma usun, et tulevikus ikka hakkaks tegema järjest rohkem kui tööd selle nimel, et meil ka tuleks naiskohtunike. No enne kui me tuleme Euroliiga juttude juurde ka, siis räägime ühe asja veel Eesti korvpallis selgeks, et ma tean, et kohtunikel on selline väljand nagu külm kapp või külmik, et räägi siis, Aare, mitu meest sel hooajal külma pandi ja kui pikaks pandi ja kas üldse pandi?
No jah, ütleme nii, et kohtunike seas on väljend külmik, siis mis tähendab seda, et mingiks ajaks siis kohtunik ei saa teadu liigas määramisi. See põhimõtteliselt siis käib küll meistriliiga kohta ja me ise nimetame teha külmikus, et paariks nädalaks pannakse kõrvale. Ütleme nii, et kõige tavapärasem karistus või ütleme mitte karistus, aga ütleme siis mängudes teemal hoidmine, kui on tekkinud mingid probleemid, mängu teendamisel, et põhjused võib-olla erinevaid, aga üks põhjused on ka siis võib-olla siis natuke ebakvaliteetne töö või ütleme, et ei ole hästi õnnestunud see mäng. Lisaks siis ütleme, mis karistus alla lähevad või ütleme, mängudest eemal hoidmise alla on, et kui sa ei tee ära oma sügisest või talvist seminari testi või selle põrvud, siis sa oled ka mingiks ajaks kõrval. Ja noh, seal on nagu erinevaid momente, milles sa võid nagu siis nii-öelda külmite minna. Ja kõige tavapärasem on siis sükkene kaks alat, aga on olnud ka pikemaid ja on olnud ka, kus on mehed jätnud pool aastat vahele. Aga ma nüüd jään vastuse võlgu, kui palju me sellel hooajal, või lõppenud hooajal seda kasutasime külmikult. Minu paar kolm olukorda olid, kus meil mehed lõid mängudest väljas. Aga vist ei olnud möödunud väga palju neid. Et neid on olnud, ütleme, et nii palju pöödunud, et igal hooajal kindlasti keegi meil korra külmikus ära käib. Päris ühtegi ükkest hooaega ei ole lõppenud, kus ei ole siigi kordagi natukene kõrval olnud mängudest. No kui me vaatame üleüldiselt korvpallireegleid, siis viimasel ajal ikkagi neid reeglimuudatusi on järjest päris palju tulnud. Räägi sinu kui spetsialisti hinnangul, on need õiged olnud, on need mängule ikkagi siiamaani kasuks tulnud? No tundub, et need korvpallireeglite muudatused on pigem siis viidud selle peale, et mäng läheks kiiremaks, jõulisemaks, rohkem korv, et rohkem siin NBA suunas vist. Praegu hetkel tundub, et isenesest, kuna mängutemp on kiiremaks läinud, siis selliseid rohkem juhtumisi väljaku peal on. Ma usun küll, et nii mõnigi asi, mis on reeglites tehtud, on korvpalli nagu rohkem vaatamaks teinud. Teine mure muidugi on, kui kohtunikuna võtta, ma arvan samamoodi, on see nii mängijatele, treeneritele ka pealtvaatajatele. Kuna neid reeglimuudatusi nüüd viimasel ajal on praktiselt iga aasta peaaegu olnud. Lõpuks on juba raske meeles pidada, kas see oli nüüd sel aastal, kas see nüüd ära on muutunud juba, et see juba teeb natukene jälgimise raskemaks. Kui vanasti oli kogu aeg selline 4-aastane tsükkel, et pärast olümpiat muudeti, siis nagu oli selge, et nüüd korra muudeti ära 4-aastat, oli asjad paigas nagu natuke kinnistus juba. Praegu on kohati endalgi, kas see nüüd juba muutus ära, kas see muutub ära ja natuke juba vahes segadus tekitab, aga noh, eks siis jälle tuleb kätte võtta läbi lugeda ja tuleb meelda, mis see viimane variant on praegu. No väga palju poleemikot on ka see IRS tekitanud, ehk siis maakeelise video vaatamine, just ütleme võibolla Euroliiga kontekstis, mida meil siin iga õhtuselt juba praktiliselt koju tuuakse, et sinu seisukoht selles osas, kas ikkagi see IRS kohati suretab liialt mängu või selle toomine on olnud ka õige otsus? Ma arvan, et suures plaanis IRS-i toomine tegelikult on õige otsus, aga eks kindlasti on, et kuna ta on veel ikkagi alles nagu mõned aastat olnud, see nõuab kohtunikelt harjumist, et seda tõesti kasutada siis, kui see vajalik on, kui see on mängule vajalik. Et ma arvan ka, et mängus 10-15 korda vaatan nagu palju. Aga kui see on selline olukord, mis ikkagi mängu lõpus võib otsustada nagu mängu saatuse, või noh, see sama olukord võib olla ka mängu keskel, kellegi annab teise ebasportliku vea ja otsustab mängu saatuse, eks? Et selle asemel, et anda tavaline viga. Kui saadad IRS-ist, et aru, et tegelikult see oli tavaline viga, samamoodi mingi põhimängi ja eemaldamine kahe ebasportliku veaga kuskil mängu keskel võib ka nagu mängu saatud. Et noh, kindlasti nendes olukordes on ta nagu oluline, mis on mingi oluline korv kuskil, kas 24 oli täis või mitte. Aga ma olen pigem ise ka seda meelt, et seda tuleks kasutada, aga seda tuleks kasutada mõistlik. Mitte liiga palju. Räägi, Aare, sul on 20-aastane Euroopa karjäär sisuliselt seljadaga, et On sul selliseid mänge, mis on eriti ka võibolla meelde jäänud, kas siis oma raskuselt või mõnusa atmosfääri osas, et oskad sa mingid mänge eriti välja tuua?
Jah, tõesti, 20 aastat Euroopas on nagu päris palju huvitav mänge olnud, aga ma siia maani olen toonud välja päris tihti seda 2015 EM-il, kui ma ise vilisin siis Saksamaal alagruppi, kus olid koos siis Hispaania, Serbia, Saksamaa, Türgi, Island ja Itaalia. Et see oli see surmagrupp nii öelda. Ja seal ma siis õnnestus vilista alagrupis mängu Itaalia, Hispaania, mille Itaalia võitis mingi 5 punktiga vist. Ja ütleme nii, et selleks ajaks ma olin olnud siis rahvusvahel tasandil juba selline 15 hooaega pluss 4-5 hooaega meisteriliigat või see euroliigat. Ja selle mängus ma tundsin üle pikka aja, et see mäng käib natukene kiiremini, kui ma olen harjunud. Et seal ikka tehti asju teisel korrusel, kiiruse, tehnid elementid. See ei olnud see, mida ma olin igapäeva harjunud vilistama. See oli ikkagi siia maani nagu, meelde jäänud. Seal ma tundsin selle poisikesena, täitsa õpipoisina. No, sa oled viimastel aastatel vilistanud eks Euroliigat, Eurokappi ja VTB-t sisuliselt siis rahvusvaheliste liigade mõttes. Ma mõtlen just klubi hooajal, et räägi, kuidas see mängule määramise järgne protsess välja näeb, et nii, et sa said nüüd teada, et sa lähed neljapäevasele Euroliiga mängule. Kuidas see protsess välja näeb? Kõigepealt kiinitame ära, et see mäng sobib. Siis otsime välja omale põhimõtteliselt parima marsuudi, mis siis oleks ükkane tasakaalus nii lennuvõimalus kui ka pileti hind. Me ei saa valida päris kõige kallimat piletit, aga samas on meile öeldud, ei pea tegema mingi 3 jätkulennuga, et kui on võimalik natuke nagu lihtsamalt lennu. Tingimus on see, et ei tohi olla viimane lennuk, mis sellesse linna sellel päeval saabub, et peab olema mingi variant, et tekib reisitõrge, siis sa pead saama kuidagi veel oma asju ümber mängida, ikkagi samal õhtul kohale juba. Lennupilet tuleb võtta nii, et kell 10 õhtul peaks olema siis selles linnas, kus mäng toimub. Kui see on välja otsitud need piletid, saadame office'isse läbi netti oma lennuajad, hinnad, kõik üksi pulgi, et mis kell Tallinnast välja lendan, kus on vahe maandumine, mis kell on jätkulend ja edasi kõik. Ja siis tuleb sealt office'is tuleb selle kohta adept, et või selle pileti osta, pärast ostab pileti ära. Ja siis juba lendad kohale. Ja siis ütleme nii, et kuu lõpus teed aruanded mõlema liiga kohta, kus on siis kõik need sõidukulud, taksod, rongil võimalikud rongipiletid, söömine. Ainus asi, mis siis nagu on tavast koha peal olemas, on hotell, mis on juba eelne broneeritud, millest me eraldi maksme pea, mis on ette maksnud meil. Ja siis kuu lõpus järgmise kuu algust, et selle kohta aruande ning järgmise kuu lõpus saad selle ülekandega tagasi. Nii et ütleme üks jõukene hooaja algus, kui alustad, siis ikka 2500-3000 eurot võiks olla nagu vaba raha, millega alustada. No, see on siis kuskil jõukene pooltes kuud kinni. Ma kujutan ette, et liiga poolt on kohustus ikkagi see ilus vorm, mis teil on, need viigipüksid ja särk panna käsi pagasisse, kui te sõidate. Et on sarnaselt mängijatele teil ka mingid huvitavaid naljakaid juhtumisi olnud, kus mõnel mehel viikarid jäävad koju ja siis tuleb kukekatega seal väljakul ringi osta kellegi teise omadega või on sul enda karjäärist midagi meenutada? No päris kukekatega me jah ikkagi ei pea väljakule minema, et saame selles mõttes mingisuguse püksi jalga. Omalt üks jõukene, see oli meie arust Euroopa meistrivõistluste mingi valik mäng Lätis, Ventspils. Üks jõukene näide, kus ei jäänud midagi maha, aga noore mehena tegid seal enne mängu korralikult sooja ja 20 minutit enne kui väljakul läksime, et siis tolle oli kombeks ikkagi, et me väljakul oli teinud sooja, me tegime seal enne ära ja tegid siis veel viimase liigutusena põlve tõste hüppeid nii-öelda, põlved üles, me konna hüppeid suksid üles. Ja kui siis ikka jalge vahelt üks raks käis, nii et kogu siis hargi vahe oli lahti rebenenud, siis oli küll kiire, et mis edasi saab. Jääb üksid on põhimõtteliselt ribadeks, eks otsisime ruttu niiti nõela. Ma lõptulemas polki midagi teha, et kui mängu algus on nii vähe aega, siis 5 minutit mängu algust läksime väljakule. Õnneks oli mul tolla ajal, käisin musta ülikonnaga mänguda. Nii et esimese poole vilisin siis musta ülikonna viigib üksiga. Pooajal traageldasin omal selle argivahe siis kinni ja teisel poole on sai juba õige vilepüksiga vilis. Aga endaga pole juhtunud, aga olen kuulnud ka Ventspilsi kohta sellest lugu, kus
kohtunikud ööbisid Riias, Ventspilsi mindi jäänud mängule. Ja meil üks lähinaabritest endine tippkohtunik siis Ventspilsi riietud ruumis teeb oma koti lahti ja küsib teise meegast, et ega sul juhuslikult varu särki kaasas pole. Et tema oma särk oli jäänud siis Riias hotellituppa ilusti kappi rippuma. Ja nii palju, kui ma kuulda olen, et siis lõpuks nii palju leiti, et ma Ventspilsis polnud ka selle tasemega kohtuniku kedagi, kellel oleks võinud särki olla, siis leiti mingi Läti kolmanda neljanda liiga mingisugune kohtunike särk, millega siis vilistati. Ma arvan, et see oli mingi eurosarja mäng. Et noh, siuksed varianti ikkagi on olnud, kus särkidega võib juhtuda mingit jama. Räägime saalidest ja atmosfäärist ka. No, siin on ilmselt teada, et Kaunas ja Belgrad, kus need kõige magusamad kohad on. Ma küsin sinult võib-olla niipidi, et on sul sellist raamatukogu tunnet ka tulnud, et on mõni Euroopa saal olnud ka täitsa tühi, et ei saa nagu aru, et mis mängu siin mängitakse või oskad sa selle saali atmosfääri osas ka mingit näiteid tuua? No ütleme, et Euroopas, kui me räägime klubide mängudest, ei see koondis, et ma nüüd ei mäleta, et oleks päris sellist tühja saali olnud, täiesti nagu vaikust olnud, et üldse mitte mingit kaaselamist ei ole, et seda nagu ei tule ette. Aga kindlasti on saalid, kus nii-öelda publik on see kuues mees väljakul, et võtame sama. Žalgiriseleks koduväljak on tihti peale täiesti välja müüdud ja see, kuidas need fännid seal oma võistkonna toetavad. Samas nagu sa mainisid juba korra, Belgrad, mõlemad võistkonnad, nii Svena Zvezda kui Partizan. Hispaaniast on kindlasti üks sellisema temperamentsema publikuga on Baskoonia. Kuigi noh, ütleme nii, et kõik need saalid on seal suured ja publik on ikkagi lõunuma verega, aga just see Baskoonia on sellise natuke teissuse atmosfääriga. Olen vilistanud kaks korda Ateenas ise, mitte küll derbit, aga lihtsalt mõlemad korrad Olympiakost ja seal on olnud niimoodi, et ma seda päris õiget kodu fänni tunnet ei ole seal kogenud, kuna mõlemad korrad on mängisid sellist poole lõpumängu ja vastane ei olnud just kõige nimekam ja siis seal nagu juba oli siuke natukene ütleme nii, et ma arvan, et ultra ei tulnud kohale, kus see päris omavale derbi variant on, kus nagu ei kuule võib-olla viletki, et seal oli natuke tükkata rahulik. No 45-aastase vilemehena on sul veel suuremaid eesmärke, mida sa julged siin kõva ajalega välja öelda? Selles mõttes on nagu raske öelda, et mingid suuremaid eesmärke, et eks esialgu on ikkagi igast hooajast midagi veel õppida ennast arendada, sest ega selge on see, et kui jääd loorberitele puhkama, siis tänavast see karjäär on üsna ruttu läbi. Tahaks ikkagi sinna 50-ndani oma rahvusvahelise karjääri välja vedada, siis on 50 aastat elatud ja 25 sellest rahvusvahelise karjääri, et oleks kaks ilmalt numbrit. Kuna Euroliigas enam meil vanuse piirangut ei ole, siis äkki veritakse ka pikemalt välja ja no eks ütleme, mis Euroliiga Eurokappi poole pealt Eurokappi finaal on veel vilistamata, et poolfinaali veerandfinaali on olnud ja Euroliiga playoff on veel vilistamata. Eks need on sellised lähimad, ütleme siis, soovid eesmärgid, et nii kaua kui FIBA, aga ütleme, FIBA meid ei kasuta nii kaua, siis ei julge nagu rahvuskoondiste mängude asemelt nagu midagi enam oodata. Räägi, ma tean, et sa oled hariduselt pedagoog, et mis pärast vilet saab, et kui sul see Euroopa värk ütleme ühel hetkel läbi saab, nagu sa mainisid, Eestis sa ilmselt ikkagi tahaksid siin veel abiks olla, et oled sa mõelnud, mis päevatöö sind ees ootab? No, tänasel päeval ma ikkagi ka isegi pärast seda, kui Euroopas vile läbi saab, et see kohtuniku asi on südame lähedane, et tahaks anda nii palju oma kogemust ja oma teadmisi meie siis järgnevatele põlvkondadele ikka kedasi. Et ma loodan, et ma selle kohtunike koolituse või siis ütleme selle poolega nagu läheks edasi, aga kui mingi hetk peaks juhtuma, et sellega enam edasi minna ei anna, siis jah, tegelikult olen ka koolis kunagi õpetajana töötanud, paperid on olemas,
eks see võib-olla on see suund siis, kui edasi minna. Kindlasti ma nagu näen ennast pigem siis juksest töökohas, kus saab tegutseda ja kus saab suhelda. Ega ma väga vait pikalt olla ei suuda. Jah, Aare, ega mis siin öelda, sinuga rääkides aeg lendab ja me võiks ilmselt siin pikemaltki vestlema jääda, aga meil kahjuks päeva teine kohtumine pressib peale. Ma tänan sind igatahes, et sa seda kohtunike vaatenurka ka meile valgustasid. Soovin sulle edu ja loodetavasti saate siis ka oma põhitöö juurde varsti juba kohtunikega naasta. Suur tänu ja olge terved kõik! Ja nüüd, kallid vaatajad, läheme päeva teise mängu juurde, kui kell 1 hakkavad siis oma vahel mõõtu võtma Rapla Visu Utilitas ja Rakvere Tarvas. Teeme kohe see otsa ühe lõpu veel. Jaa, jaa. Nüüd aga, kallid vaatajad, veidi pikem paus ja siis tuleme juba päeva teise mängu juurde, kui kell 1 hakkavad mõõtu võtma Rapla Avis Utilitas ja Rakvere Tarvas.